Lagi. Sugod ka ron. Dugay naman. Nga, love ka na ko ka. Dili lang kay karon lang adlaw nagsugod. I love you so much. Dili lang tungod kay di ka salta tungod kay pamilya naman tawag na naman si Bibi. Wala uy. Sorry. I promise to give my whole life. Dili lang para sa imo, para kang baby. Yeah. Sa pamilya lang papa, mama. By the help of God. Thank you. Kay gilab ko nimo. Kuan, I love you so much, mommy. Alright. Love you, karon daddy na. I'm so happy karon adlaw kay niabot na taan yung stage sa tong life. I know dili perfect, wala perfect ang marriage, but kinabuhat na to ni to honor God and to glorify Him. Kabalo si God kung unsa ko ka-happy karon. And I want to thank Him for giving me a very God-fearing person. Faithful, loving, caring, tall, dark, and handsome. That I will take with care sa iyang blessing nga gihatag sa atoa, which is atong new family. Doon na atong mga problems na-encounter, strong kayo ka para sa atoa. And di ako ni-believe nimo nga nakaingon gyud ko na you are the one. Love me, and forever. Wear this ring As a reminder Sige lang. of my covenant with you, of my covenant with you as long as long as I live. as I live. I love you I love you and be ever faithful to you and be faithful to you. Sanawa. in the name of the Father, In the name of the Father, and of the Son, the Son, and of the Holy Spirit. and of the Holy Spirit. Amen. Amen. With this ring, With this ring, I confirm my vows to you. I confirm my vows to you. Wear this ring Wear this ring as a reminder of my covenant as a reminder of my covenant with you as long as I live. long as I live. I love you I love you and be ever faithful to you. and be able to faithful to you. In the name of the Father, In the name of the and Father, of the Son, and of the and Son, of the Holy Spirit. and of the Holy Spirit. Amen. Then, pwede na yung parang dito. Iwit, may pawit po Diyos. Magita po Diyos. Kung sa kadako ang tuan. Imuha ang gugma. Kadako ang secret. Hala, gamay. Gamay. Dili, gamay yung... Gamay na ya. Kumanda na, matokan Ay, siya. wait, guys. Kiss and kiss. As their parents, second parents, pray for their success and happy married life. Okay, kalagay. William and Maris Uka. What the Lord has joined together, let no man put asunder. Let us give a grand applause for the newlywed. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you and give you peace in your married life now and forevermore. Amen.
Noy, Kitty, congratulations o best wishes. Ping mo permi o naragid mo permente para sa inyo. Panawag lang mo. Yes. And Manoy, Ate Kitty, I just want to congratulate you both sa inyong bagong chapter sa inyong life ngayon yung gitahak. So hinautan ta nga dili kay mo magsig-away, maglabing-labing ra mo for me para champion. Nindot mo na. And yeah, mora to, congratulations and I'm so happy for you both. And yeah, para sa inyong tulo day, sa inyong tulo. Love guys. John ug Kitty, congratulations kanang kuan day. Sa mga gatan-aw karon guys, sa mga gatan-aw ron sa video, sa ilang vlog ngayon lang gihimo karon. Hi guys, ako rin si Medyo Mal dito. O please subscribe to my channel. Joke na. Ito, congratulations Junjun ug Kitty. Happy kay ko para ninyo. Pag-ingon pa lang ni William nga nana sila padung nga baby. Happy kay ko para nila gyud. Labaw na karon nga kamo na gyud. Forever na gyud ni. Kuyog na gyud mo duha. So excited kay ko para ninyo og kuan lang. Padayon og excited kay ko para kay kuan kay kanang karon nga kamo na gyud mag-asawa o bana og asawa na munduha pana mas kusga na mo kung naay moabot nga problema sa kinabuhi duha na mo mas kusga na mo og ay kabala kay naara may pirmi diri para ninyo kung naay mga times nga kinahanglan mo tabang panawag lang. So sorry day wala mi kaara sa inyong kuan special day kay nimal mo ni COVID pero pohon bawi mi ninyo and mura to enjoy life nga kuan na mo +1 especially karon nga +1 na mo. So mura to, see you soon and God bless you guys, we love you. Congratulations Ate Kit and Kuya Will. I'm so thankful nga isagid ko sa mga tao nga nakasaksi sa another stage sa inyong life. Kabalo ko nga dagan kayo mo na-overcome nga mga trials ug nagpakita ra gyud ko unsa mo kalig-on sa inyong gugma sa usat-usa og na-bless food kayo ko sa inyong wedding ay kay grabe gyud kana ang nagpaibabaw gyud kay ang gugma ninyo sa usat-usa ug ang gugma sa Ginoo nga nag-cover sa inyo. Grabe maka-bless gyud kaayo te kuya and also, ginapasalamatan na nako ang Ginoo sa ako ang prayer nga mas daghan na nga paabuton ninyo nga blessings, material, financial, physical, labaw na gid sa spiritual na kabahin and sa inyong good health, long life, nga ma-enjoy ninyo ang life diri ug mabuhat ninyo inyong purpose as one para sa ikahimaya sa Ginoo. And I also pray te sa imong safe delivery kang baby ko bida, healthy siya and naragid ko permi diri para sa inyo. I love you both. Hello Philippines and hello world. Finally, a real happy to you guys. To William and Kitty, congratulations. I thank God for both of you and how He has brought you together. Isa ko sa pinaka-happy nga ate sa tibuok Pilipinas, from Luzon, Visayas, at sa Mindanao. Ay, rolls. Ito, kay kasal naman mong duha, humayo kayo at magparami. Bitaw, joke lang. Kay kasal naman mong duha, there is no such thing as I, but we. Kayusa naman mo sa atong buhi nga Diyos. Also, remember this, there is no perfect marriage. But if you keep believing in each other, there will be plenty of perfect memories, moments sa inyong duha. Diri magsugod ang pag-test sa inyong relationship. There will be hard times, pero ibutang jud si God sa inyong center sa inyong relationship. Walay mga pagsulay nga dili ninyo kaya malagpasan ko nga siya. Again, congrats on your new adventure as husband and wife. I wish you all the best. Stay in love and remember to have fun with each other. Unsa na klaseng nga fun. Okay. Thank you for letting us witness and be a part of your very special day. Ate loves you so much. Mwah, mwah.